Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Инвестицион проекттӕ реализаци кӕнын ӕмӕ дарддӕр архайд цы фарстытыл ма уынаффӕ цыд хицауады радон рабадты. Фыдызгъӕл куыстгӕнӕн комбинат Растдон-ы уӕвынад нӕ республикӕйы территорийыл цы ивындзинӕдтӕ ӕрцыд ацы куыстуаты архайды? Сӕ архайдӕн ӕрцыдис ӕмбӕлон аргъ паддзахадон драмон театры артисттӕн уыд гастролон балц Хъӕрӕсе-Черкесимӕ. Чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиуӕгады субъекттӕн льготон кредиттӕ хицӕн кӕнын, базальтон заводы арӕзтад, нозты рауагъд ӕмӕ уӕй кӕныны хъуыддаг. Ацы ӕмӕ ӕндӕр актуалон фарстытыл сӕйраджыдӕр ныхас цыд нӕ хицауады радон рабадты. Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Козаты Дзерассӕ. Хицауады рабадты хицӕн уагдӕттӕ ӕмӕ ведомствоты сӕргълӕуджытӕ ӕрдзырдтой инвестицион проекттӕ реализаци кӕнын ӕмӕ ацы хъуыддаджы сӕ архайды фӕдыл. Сӕрмагондӕй дзырд цыд базальтон заводы арӕзтады тыххӕй. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты нӕ республикӕйы адӕмон хӕдзарад райрӕзты тыххӕй куыст цӕуы базальтон завод саразыныл. Ӕмӕ ма ноджыдӕр иу инвестицион проект уый та уыдзӕн суадоны донуадзӕн куыстуат, кӕцы ӕххӕст кӕны компани «Натурплант». Предельные лимиты государственной поддержки для компании ООО «Натурплант» на проектные изыскательские работы составляет 302 048 рублей. Предельный лимит государственной поддержки для компании ООО «Ирбазальт» на проектные изыскательские работы составляет 1 миллион 673 655 рублей. Общий предельный объем государственной поддержки в рамках принятых на четвертом заседании инвестиционной комиссии и согласованных с Минкавказом России решений составит до 1 миллиона 975 тысяч 703 рубля. Финансты министр Хӕбӕлаты Аза та бавдыста чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиуӕгады субъекттӕн льготон кредиттӕ хицӕн кӕныны фӕдыл закъонмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны проект. Амӕй размӕ ист ӕрцыд закъон амалиуӕггӕнджыты фарс балӕууыны тыххӕй, кӕцытӕн кредиттӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты фӕхуымӕтӕгдӕргонд уавӕртӕм гӕсгӕ. Бавдисгӕ бизнес-проектты хсӕн уыдысты фермерон хӕдзарадтӕ ӕмӕ кондадон объектты саразыны нывӕзтытӕ. В течение года нами в бюджет вносятся изменения. Они могут быть как в сторону увеличения доходной части, так и в сторону уменьшения. Для того, чтобы не создавать как бы, некоторую неопределенность в этом вопросе для фонда, мы предлагаем этот подпункт изложить в следующей редакции. Средства государственного бюджета Республики Южная Осетия, представленные в форме бюджетного трансферта не менее 2% от планируемых годовых доходов госбюджета. Вот здесь обратите, пожалуйста, внимание, за исключением финансовой помощи иностранных государств, во-первых, это как бы в сторону, и без учета изменений, вносимых в закон о государственном бюджете на соответствующий финансовый год. То есть любые изменения, как в сторону увеличения, так в сторону уменьшения, они не будут касаться той суммы, которая первоначально была определена для фонда. И как мы с вами в законе прописали, она единой суммой до февраля текущего финансового года должна перечисляться фонду для того, чтобы они определяли уже соответствующие направления, проводили соответствующие конкурсы и поддерживали малый бизнес таким образом. Кӕцыфӕнды ӕхсӕнады дӕр адӕмыл мӕгуырырдӕм ӕндавы нозт кӕныны хъуыддаг. Нырма нӕ республикӕйы нӕй закъонадон бындур, кӕцы йӕ хъус лӕмбынӕгӕй дарид карз нозтыты рауагъд ӕмӕ сӕ уӕй кӕнынмӕ. Уымӕ гӕсгӕ нӕ адӕмы ацы мӕгуырау фӕзындӕй бахъахъхъӕныны тыххӕй ӕмбырды бавдыст ӕрцыд законопроект, цӕмӕй нозты рауагъдмӕ ӕмӕ уыимӕ баст фарстытӕ уой паддзахады хъусдарды бын. Законопроект подготовленный в соответствии с распоряжением президента республики, устанавливает правовые основы производства и оборота этилового спирта, алкогольной и спиртосодержащей продукции и ограничение потребления, то есть распития алкогольной продукции на территории Республики Южная Осетия. В первую очередь государственное регулирование осуществляется в целях защиты нравственности, здоровья, прав и законных интересов граждан республики, а также защиты экономических интересов нашей республики. Министртӕ ма ӕркастысты 2008 азы паддзахадон бюджеты фӕдыл законопроектмӕ дӕр. Уӕл йӕ раныхасы лӕмбынӕг ӕрдзырдта финансты министр Хӕбӕлаты Аза. Доходы. При запланированных 7 миллионов 838, 7 миллиардов 838 миллионов 99 тысяч они исполнены на 4 миллиарда 799 миллионов 745 тысяч. Это 61,2% запланированных показателей. Из них налоговые и неналоговые доходы, то, что мы считаем, то, что обозначаем как собственные доходы Республики Южная Осетия, это при плане 1 245 999 000, исполнение 932 миллиона 370,3, и это 74,8%. Расходы, соответственно, при плане 9 миллиардов 532 миллиона 353, исполнены за 9 месяцев на 5 миллиардов 71 миллион 157 тысяч, это 53,2%. И, соответственно, дефицит составляет 271 миллион 412 тысяч, который погашался за счет остатков на счетах госбюджета на начало года. Хӕбӕлаты Аза ма информаци бавдыста республикӕйы фӕсавӕрцы фондӕй хицӕн цӕрӕн пункттӕн, уӕлдайдӕр Дзауы районӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕ рахицӕн кӕныны фӕдыл. Районы администрацийӕн рахицӕн кӕндзысты фӕрӕзтӕ, ацы аз сентябры мӕйы стыр ихуарды рӕстӕджы кӕй хӕдзӕрттӕ бахъыгдард сты, уыдонӕн арӕзтадон ӕрмӕджытӕ самал кӕныны нысанӕн. Ахӕм ӕххуыс ма бакӕндзысты Знауыры районы дӕр, стӕй сӕ хӕдзӕрттӕ кӕмӕн басыгъдысты, уыцы бинонтӕн. Козаты Дзерассӕ, Гуызыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд «Абон». Ӕхсӕнпарламентон ӕмкуысткӕнынад рауӕрӕх кӕнын, ахӕм у йӕ сӕйраг нысан Мӕскуыйы уагъдцӕуӕг ӕхсӕнадӕмон конференцийӕн, цыран хайад райстой нӕ бӕстӕйы парламенты делегацийы уӕнгтӕ дӕр. Ам боны фӕткы цы фарстытӕм ӕркастӕуыд, уыдонӕн сӕ сӕйрагдӕрты тыххӕй у нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ ӕрмӕг. Хуссар Ирыстоны парламенты делегаци парламенты сӕрдар Гасситы Петры сӕргълӕудӕй хайад райста ӕхсӕнадӕмон конференци Хӕдбар паддзахадты Цӕдисы бӕстӕты ӕхсӕнпарламентон ӕмархайд ӕмӕ политикон партиты фракциты ӕхсӕн ӕмкуысткӕнынады ролы фӕдыл. Конференцийы дзырд цыд ӕхсӕнпарламентон ӕмкуысткӕнынад рауӕрӕхдӕр кӕныны фӕдыл. Нӕ парламенты сӕрдар Гасситы Петр куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ нӕ республикӕйы делегаци фӕндон бахаста, цӕмӕй Хуссар Ирыстон дӕр айсой Хӕдбар паддзахадты Цӕдисы ӕхсӕнпарламентон ассоциацимӕ, куыд цӕстдарӕг, афтӕ. В настоящее время одним из главных вызовов, с которым сталкивается политическая система, является вопрос о формах и способах существования современного государства в эпоху постглобализма. Современный мир меняется стремительно и бесповоротно. Таким, как он был, он уже не будет никогда. Три глобальных кризиса – кризис экономический, кризис системы международных отношений и кризис процесса глобализации – закладывают предпосылки формирования новой реальности. Об истинных политических и экономических параметрах мы будем сейчас только догадываться. Наверное, правы те российские специалисты, которые считают, что любая социальная система в своем развитии слабо предсказуема. Никакое детальное наблюдение не дает достаточных оснований для прогнозирования ее поведения. Вместе с тем существует целый ряд объективных параметров, начиная от географии, которая по меткому определению Льва Гумилева вообще является судьбой, заканчивая культурно-цивилизационными сценариями, формирующими общие для разных народов и культур глобальные исторические цели и миссии. Зачастую эти миссии остаются вне поля зрения современного политического дискурса, основные координаты которого пока все еще задаются базовыми идеологическими течениями новейшего времени, либерализмом, консерватизмом и коммунизмом. Но при этом именно культурно-цивилизационные стратегические цели оказывают решающее влияние на общественное сознание, а последуют те или иные формы социальной активности содержат в себе условия социальной мобилизации, служат надежными ориентирами в случае принятия целыми народами важных и судьбоносных для них решений. При этом миссии не формируют ни новую идеологию, направленную на апологию власти или режима, ни политическую утопию, выполняющую, как правило, функции социальной критики. Также не имеют миссии ничего общего и с национализмом, абсолютизирующим и романтизирующим этническое начало. Например, в случае с Южной Осетией, пережившей период с 1989 по 2008 год и вооруженный конфликт, и этнические чистки, и экономическую стагнацию, решающим оставалось и остается осмысление своей субъектности в координатах именно такой миссии. Ни холодные зимы 90-х, ни экономические блокады 2000-х, ни обстрелы наших городов системами залпового огня «Град» в августе 2008-го, ни даже последние 10 лет мирного и благополучного развития не смогли изменить подсознательной уверенности народа Южной Осетии в том, что его главной целью является выполнение некого духовного, нравственного, социально-политического и культурно-исторического долга, обязанности перед судьбой, историей, самим собой, перед большим русским миром, частью которого мы являемся уже много веков, а де-факто 1774 года. Если предположить, что главными авторами нашего постглобального завтра станут общности стран и народов, объединенные вокруг той или иной цивилизационной миссии, а не идеи глобального свободного рынка, то и в этом случае успех будет на стороне тех пост- или наднациональных образований, которые смогут наиболее полно реализовать базовые аксиомы современной парламентской политики. По этой причине парламентская площадка и парламентские связи остаются на сегодняшний день не просто главным инструментом, необходимым для взаимодействия парламентских фракций, политических партий и блоков, но и гипотетической, на мой взгляд, моделью будущего постглобального сотрудничества. Что касается партий, которые представлены в парламенте Южной Осетии, то они активно взаимодействуют с партиями, представленными в Абхазской республике, Луганской Народной Республике, Нагорного Карабаха и, разумеется, заключили договора практически со всеми политическими партиями, представленными в парламенте, в Государственной Думе Российской Федерации. Мне бы очень хотелось, чтобы наше взаимодействие распространялось также на парламенты и политические фракции других стран. Но, к сожалению, мы не находим взаимопонимания, потому что, по всей видимости, все еще сильно влияние и опасения перед Западом, каких-то санкций. И пока навстречу даже участники, даже страны СНГ нам навстречу пока не идут. Ну, будем надеяться, что эта ситуация тоже изменится. Банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, ахӕм фембӕлдтытӕ ӕххуыс кӕнынц кӕрӕдзи хуыздӕр ӕмбарынӕн. Ӕхсӕнпарламентон ӕмкуысткӕнынады хӕс фыццаджыдӕр у бӕстӕты ӕхсӕн ӕууӕнчы ӕмвӕзад фӕбӕрзонддӕр кӕнын. Гобозты Агуындӕ, Хъуылымбегты Еленӕ, информацион рауагъд «Абон». Нӕ республикӕйы территорийыл уӕвӕг уӕрӕсейаг цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕйы командӕкӕнынад куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй ацы аз 26 ноябрӕй фидӕн азы 25 маймӕ цӕрӕн пункттӕ Тлиахъан, Гуыцмӕзтӕ, Дисеу, Цхъалцминда, Залда, Чирцъина, Мамитӕ, Уанат ӕмӕ Уртъейы уагъд цӕудзысты тактикон ахуыртӕ цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕйы дӕлхӕйтты хайадистӕй. Курӕг стӕм бынӕттон цӕрджытӕй, ӕнӕркастӕй ма уадзой сӕ сывӕллӕтты ӕмӕ сӕ хъус дарой, цӕмӕй фӕндӕгтӕм сӕ фос ма хизой. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Цадӕггай рӕзы продукцийы гуырахст ӕмӕ ассортимент. Фыдызгъӕл куыст кӕнӕн комбинат «Растдон» нӕ республикӕйы территорийыл уӕвынад кӕны афӕдзӕй фылдӕр ӕмӕ дарддӕр дӕр йӕ куыст кӕны ӕнӕкъуыхцытӕй. Ацы куыстуаты продукци популярон у фӕлхасгӕнджыты хсӕн дӕр, уымӕн ӕмӕ егъау хъусдард здӕхт цӕуы йӕ гъӕд ӕмӕ ӕппӕт санитарон домӕнтӕм. Ам ныртӕккӕ кусы 40 адӕймаджы онг ӕмӕ сын сӕ архайд бынаты федта нӕ исӕн къорд дӕр. Цхинвалы фыдызгъӕл куыстгӕнӕн комбинат «Растдон»-ы куысты фӕстаг рӕстӕджы ницы ивындзинӕдтӕ ӕрцыд. Куыстуат раздӕрау йӕ хӕстӕ ӕххӕст кӕны ӕрвылбонон режимы. Переговоры ведутся, и мы не собираемся останавливать нашу работу. Эта вся ситуация сказалась на нашей работе. Это касается того, что нам приходится искать уже других поставщиков мяса индейки. Ныр та ам сӕхи цӕттӕ кӕнынц фыдызгъӕлы ног хуыз тыхтӕй уадзынмӕ. В декабре мы планируем выставить на прилавках наших магазинов упакованное мясо как говядины, так и свинины. Свинина будет привозная. Мы нашли производителей, нам их продукция понравилась, она вся чистая, упакованная, как полагается. А говядина будет местная. К нам очень много сельхозпроизводителей обращаются, фермеры. Ацы куыстуат байгом ивгъуыд азы июлы мӕйы ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ цадӕггай рӕзы продукцийы гуырахст ӕмӕ ассортимент. Комбинат йӕ продукци уадзы базарадон маркӕ «Нӕртон» номимӕ ӕмӕ популярон у куыд ам, нӕхимӕ, афтӕ уымӕн ӕддейӕ дӕр, ома Цӕгат Ирыстоны ӕмӕ Ростовы областы. Ныры рӕстӕджы ам фӕллой кӕны 40 адӕймаджы. Республика Северная Осетия у нас забирает, и также Ростовская область тоже по чуть-чуть, но забирает. Комбинаты кусджытӕ сӕ хъус лӕмбынӕг дарынц рауадзгӕ продукцийы гъӕдмӕ ӕмӕ йыл цӕуы ӕмбӕлон контроль. Сӕрмагонд хъусдард здӕхт цӕуы санитарон домӕнтӕм дӕр. Продукцийы гъӕд ӕмӕ куысты процесс цӕуы цалдӕр этапӕй ӕмӕ йӕм сӕ хъус лӕмбынӕг дарынц куыстуаты технологтӕ. Ам фылдӕр бынӕттон хъомысӕй кӕй кусынц, уымӕ гӕсгӕ сӕ архайд ис Югосетпотребнадзоры хъусдарды бын, кӕцыимӕ куыстуат кӕны ӕнгом куыст. Мы пытаемся изыскать средства на открытие нашего магазина, даже не одного. Это было бы очень хорошим подспорьем для нашей финансовой ситуации. Уыцы иу рӕстӕджы фыдызгъӕл куыстгӕнӕн комбинат кусы Уӕрӕсейы регионтӕм фылдӕр продукци арвитыныл. Уымӕ гӕсгӕ ам кусынц сӕ рауадзгӕ продукцийы ассортимент фӕфылдӕр кӕныныл. Ныры рӕстӕджы уыдон сты дыууын хуызы бӕрц. Ӕрдӕгфабрикаттӕ уадзынӕн та пайда кӕнынц сӕрмагонд урсагӕй арӕзт цъарӕй, кӕцыйы уадзынц Испанийы. Продукцийы хицӕн хуызты та фӕздӕгдзыд кӕнынц дыргъы ӕмӕ тӕрсбӕлӕсты ӕхсӕдӕнты фӕздӕгмӕ. Козаты Дзерассӕ, Тыбылты Эльвирӕ, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд «Абон». Мад иуыл ӕввахсдӕр адӕймаг хъӕбулмӕ ӕмӕ йын йӕ рис, йӕ цин ӕмӕ рӕвдыдыл нӕй хус дзырдтӕ ӕрдзурӕн. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст у, ӕвӕццӕгӕн, махӕй алчидӕр, фӕлӕ хъыгагӕн хатт адӕймаджы царды ӕрцӕуы цӕхгӕр ивындзинӕдтӕ ӕмӕ бирӕ ныййарджытӕ зӕрыбонты баззайынц ӕвӕгӕсӕгӕй. Ахӕм адӕмы барӕвдауынц пансионат «Забота». Мады боны цытӕн ардӕм раарфӕ кӕнынмӕ ӕрбацыд парламенты депутат Уалыты Роза ӕмӕ сын сӕ зӕрдӕтӕ барухс кодтой концертон программӕйӕ дӕр. Бӕрӕгбон кӕцымӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй кӕсӕн нӕй. Республикон политикон парти Иугонд Ирыстон-ӕй парламенты депутат Уалыты Роза бабӕрӕг кодта пансионат «Забота» ӕмӕ ам цӕрӕг сылгоймӕгтӕн арфӕ ракодта мады боны цытӕн. Ацы бӕрӕгбон нысан кӕнын райдыдтой хӕрзрӕджы, фӕлӕ нӕ къӕлиндары ӕрфидар куыд иуыл хъармдӕр бӕрӕгбон, афтӕ. Уымӕн ӕмӕ кад кӕнӕм нӕ царды иуыл ӕввахсдӕр ӕмӕ зынаргъдӕр адӕймаг мадӕн. Хъыгагӕн вӕййы ахӕм цаутӕ дӕр, ӕмӕ мад йӕ зӕры бонты куы баззайы ӕнӕ ӕмбӕлон хъусдардӕй. Ирыстон у иу муцъизаг, мӕ кӕрӕдзи хъуамӕ ӕмбарӕм, кӕрӕдзи цур хъуамӕ ӕрбалӕууӕм, кӕрӕдзи ныфсӕй хъуамӕ сӕрӕм. Фӕлӕ мадӕн ис стыр нысаниуӕг. Мӕ кӕд сымахӕн абон ахӕм хъуыддаг рацыди, ӕмӕ абоны боны аззадыстут иунӕгӕй, уӕддӕр сидзӕр не стут. Хицауад, нӕ правительство, нӕ президент, нӕ парламенты сӕрдартӕ иууылдӕр лӕууынц уӕ цуры. Пансионат «Забота»-йы цӕрджыты зӕрдӕтӕ концертон программӕ барухс кодта Цхинвалы районы культурӕйы управленийы аивадон коллектив. Артисттӕн хорз традици ссис амы цӕрӕг ацӕргӕ адӕмӕн арфӕ ракӕнын. Уыдон сӕхӕдӕг дӕр хъарм ахастимӕ сӕмбӕлдысты ӕвзонг эстрадон зарӕггӕнджытӕ Кристина Гогинова ӕмӕ Задиаты Олесяйыл. Залы уыд хъарм ӕмӕ бӕрӕгбонон атмосферӕ. Концерты фӕдыл республикон политикон парти Иугонд Ирыстон-ы минӕвӕрттӕ сылгоймӕгтӕн бакодтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ, афтӕ ма сын бахастой адджинӕгтӕ дӕр. Бӕрӕгбонон изӕр рауад хъӕлдзӕг ӕмӕ аив. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд «Абон». Артисттыл ӕмбӕлдысты цинӕнкъарӕнтӕ ӕмӕ тыхджын къухӕмдзӕгъдимӕ. Хъӕрӕсе-Черкесийы ирон сценӕмӕкӕсджытӕ аргъгӕнӕг уыдысты нӕ паддзахадон драмон театры артистты архайдӕн ӕмӕ баззадысты райгондӕй. Ам цӕрӕг ирӕттӕ бахъахъхъӕдтой сӕ мадӕлон ӕвзаг ӕмӕ традицитӕ ӕмӕ сын нӕ артисттӕ ӕрцыд уыд стыр лӕвары хуызы. Уыдон сӕ балцы фӕстиуджыты тыххӕй радзырдтой нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕйӕн. Ахӕм хъармахаст сӕм равдисдзысты, уый ӕнхъӕл нӕ уыдысты Хетӕгкаты Къостайы номыл Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театры артисттӕ. Уыдон гастролон балцы уыдысты Хъӕрӕсе-Черкесийы ӕмӕ дыууӕ спектаклы равдыстой стыр ирон поэт Хетӕгкаты Къостайы хъӕу Лабӕйы. Оказывается, там вообще дӕр никуы уыди, иу театр дӕр там никуы ссыди, фыццӕгтӕм уыдыстӕм мах. Мӕныл ахӕм цин фӕкодтой, фыццаг нӕм кастысты, куыд мӕ нӕ итом у, нӕ ӕмбӕрстой нӕма. Фӕлӕ стӕй уже фидзӕхцӕн ссыди цалцыдӕр мӕ сӕ кӕрон нӕ уыди. Ахӕм арфӕтӕ нӕ фӕкодтой мӕ просто фӕндагыл сӕ бафӕлладыстӕм, ӕви зӕгъӕлы нӕ уыди. Фыццаг бон уал нӕ артисттӕ сценӕмӕкӕсджытӕн равдыстой комедион мюзикл «Ды мӕ куы уарзай», кӕцы ӕвӕрд ӕрцыд зынгӕ ирон драматургтӕ Хуыгаты Геор ӕмӕ Хуыбецты Раяйы пьесӕмӕ гӕсгӕ. Йӕ ӕвӕрӕг режиссер та у Цӕгат Ирыстон-Аланийы сгуыхт артисткӕ Хъӕцмӕзты Фатимӕ. Уый фӕстӕ та сывӕллӕттӕн ӕвӕрд спектакль «Бирӕгъ ӕмӕ тӕрхъустӕ». Скъолайы агъоммӕ ахуыры кары сывӕллӕттӕн спектакль ӕвӕрӕг режиссер та у Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты режиссеры факультеты рауагъдон Хъотайты Сӕрмӕт. Дыууӕ хатт дӕр зал уыд бирӕ адӕм, ӕмӕ спектаклтӕн уыдис хорз ӕнтыст. Лабӕйӕгтӕ хорз зонынц сӕ мадӕлон ӕвзаг, культурӕ ӕмӕ истори, хъахъхъӕнынц ӕмӕ ӕххӕст кӕнынц ирон ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ бӕрӕгбӕттӕ. Уымӕ гӕсгӕ сын нӕ артистты ӕрцыд уыд стыр лӕвары хуызӕн. Диссаджы фӕндаг алы фарсӕн дӕр. Фыццаджыдӕр имӕ дзӕбӕхӕй ныххӕццӕ стӕм. Дыккаджыдӕр уый мӕнӕ афтӕ тынг зӕрдиаг мӕ зӕрдӕбынӕй райстой Лабӕйы адӕм нӕ, фӕлӕ ма иннӕ алыфарсы горӕттӕ ис ӕмӕ хуыздӕр зӕгъӕн нӕй. Сыл мӕхӕдӕг тынг дис кодтон, мӕнӕ сӕм сымах хуыцауы ӕрхаудис, хафтӕ иу уагъд нӕ уагътой. Лабӕйы цӕрджыты номӕй уалдзӕг сылгоймӕгтӕн балӕвар кодтой ӕртӕкъуымон къуымбил кӕлмӕрзӕнтӕ ӕмӕ сын загътой бузныджы ӕмӕ арфӕйы ныхӕстӕ. Ныртӕккӕ театры артисттӕ кусынц спектакль «Фатима» сӕвӕрыныл. Растдӕр Къостайы ацы ӕнӕмӕлгӕ уацмысӕй байгом уыдзӕн театралон сезон. Афтӕ ма фӕнд кӕнынц ацы къуыри Дзауы поселокмӕ дӕр иу спектакль ахӕссын. Четхъуты Регинӕ, Коцты Аидӕ, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 12 ноябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕлсӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 14, ӕхсӕвы 5 градусы ивгӕлсӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10, ӕхсӕвы 3 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 11, ӕхсӕвы 3 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕлсӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 13, ӕхсӕвы 5 градусы. Нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы уыдзӕнис ивгӕлсӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 13, ӕхсӕвы 4 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ цардауадзӕд хорз хабӕртты фӕд. Ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.